Can you all see? Nampak. Okay, ini adalah keseluruhan ya, my map. Nampak. Ya, keseluruhan. You akan nampak topik, kita akan mula dengan topik 2. Sebenarnya topik 1 adalah topik limit. Dan kita akan buat topik limit pada akhir topik. Jumlah topik yang kita ada bagi SEM ini adalah 7 topik aja. 7 topik sebenarnya. So kita akan mula dengan topik 2 disebabkan perancangan kita macam tu actually is kami ada consider lah individual assignment kena hantar bila. So you all tak payah macam SEM 1. Semua all cram together. Okay. You all ada masa lah boleh bernafas. So kami decide topik 1 tu kita bubur dekat apa topik terakhir sebab individual assignment tak melibatkan topik 1. Okay. So topik 2 kita mula sebagai topiknya adalah differentiation. Bagi topik differentiation sebenarnya kita ada dua subtopik. Dua subtopik yang besar-besar ni. Tapi saya bahagi jadi 3 subtopik. Yang pertama adalah derivative of a function. Saya besarkan ya supaya kamu nampak. Yang pertama kita ada 3 cabang tau. Okey, tengok 3 cabang tu. Cabang pertama saya bubur number kat sini. Maksudnya you akan tengok nombor 1 dulu ya, derivative of a function. Selepas derivative of a function you boleh tengok okey kita ada apa. Kita akan belajar hubungan relation of a derivative of a function and the gradient of the tangent. Okay, in short kita kata hubungan di antara derivative and the tangent. Okay, kita nak tahu apakah hubungan dia dan kita nak tahu finding the derivative. Maksudnya kita differentiate by using the first principle. Okay, yang ni selalunya pelajar kurang faham ya first principle. Tapi tak apa, kita ada video kat sini ya. Alright, so later on bila you cuba soalan tutorial, ada yang tak faham, saya juga akan attach video ya. Setiap soalan saya akan bincang dalam video. You boleh double ya. Kalau tak boleh buat, you boleh tengok balik video. Okay, dan dalam kelas kita juga akan bincang. Kalau tengok video pun tak faham, tak dapat juga. Okay, then kita akan bincang dalam kelas kita dalam Google Meet lah. Okay, selepas kamu tengok video, kamu buat latihan. Okay, buat latihan. Then after that cabang yang kedua kita go for technique of differentiation. Technique of differentiation ada banyak ni. Ada A, B, C, D, E, F. Okay, so A itu adalah basic rule of differentiation. Apa tu basic rule of differentiation? Sebenarnya adalah power rule lah. Okay, kamu telah belajar semasa tingkatan 5. So, contohnya kalau f(x) diberi sebagai K, sebagai satu constant, macam mana anda differentiate constant? Simbol bagi differentiation tu adalah f prime x. F prime x. Differentiate any constant, you get 0. Okay, you boleh faham sebenarnya differentiation mewakili gradient of the tangent. Kalau you ada satu garis, f(x) sama dengan K. f(x) sama dengan K adalah satu garis horizontal. Okay, satu garis horizontal. Apakah gradient bagi garis horizontal? Gradient dia adalah kosong. Okay, so it's a tally to what we have after we do the differentiation. F prime x equals to 0. Okay, kosong maksudnya kita punya gradient adalah tidak ada gradient. Maksudnya dia garis kita mendatar. Okay. So kalau kita ada f(x) sama dengan x kuasa n, macam mana kita nak differentiate f prime x sama dengan kita pindahkan n itu ke depan, lepas tu kuasanya tolak 1. Jadi n minus 1. So kita akan dapat n x n minus 1. Okay, dapat ingat sikit tak? Can you? Okay. Yeah. So kalaulah f(x) diberi sebagai k x kuasa n, di mana k itu adalah sebarang nombor, contohnya 2x kuasa 2. Macam mana kita nak differentiate? Kita akan tinggalkan k kat depan. Lepas tu n itu pindah ke depan, darab dengan k, dapat kn. Lepas tu kuasa bagi x itu kita tolak 1. Dapat k n x n minus 1. Alright, so this is a power rule and we also call this as a basic rule of a differentiation. Okay, yang ini kami mesti tahu. Kalau nak tengok example, click on this button, tengok video example. Alright, then B kita ada sum rule and difference rule. Sum rule and difference rule sebenarnya adalah tambah tolak lah. Ini sepatutnya adalah tambah tolak ya, tambah tolak.
Patutnya ini tambah tolak ya. Saya buat correction sikit. Okey. Ini patutnya ada tolak. Okay, plus minus. So, kalau kita ada satu fungsi terdiri daripada ux plus vx, right? Tambah tolak lah ya, tambah tolak ux, u tambah tolak vx. Macam mana kita nak cari differentiation? Macam mana kita nak cari derivatifnya? Kita akan differentiate one by one, term by term, pieces by pieces. Okay, piece by piece. Differentiate ux, dapat u prime. Differentiate the vx, dapat v prime. Operasi tambah tolak tu kita akan ikut saja. Alright, so this is a video, this is a button again for you to check, okay, example. Okay, bagi matematik without example, kita tak akan faham. Ya, mesti tengok example. Right, then kita akan move to the C. C itu adalah product rule. Okay, product rule itu adalah, apa maksudnya product rule? Bila kita ada satu fungsi fx, terdiri daripada u darab dengan v. U multiply by the v. So, macam mana kita nak differentiate u, v? Kita akan ambil satu, maksudnya salin B dulu. Salin B, differentiate U, dapat U prime. Tambah dengan differentiate the U, differentiate the V, lepas tu salin dengan U. Alright, so this is a formula. Saya harap you all ingat lagi lah. Sebenarnya form 5 kita telah buat product rule. Okay, bila kita ada UV, kita akan salin satu, differentiate satu. Tambah dengan differentiate another one, salin another one. Okay, then after that kita akan proceed to the quotient rule. After you study the formula, kita akan tengok video for the examples. Then we proceed to the quotient rule. Quotient rule, what does it mean by the quotient? Quotient means that kita bahagi something divided by something. Alright, so fungsi dia adalah dalam bentuk u over v. Kalau you ada fungsi dalam bentuk u over v, you want to differentiate u over v, there is a formula over here. Mesti salin dulu. L, lower form. Okay, lower function. Lower function iaitu v. You mesti salin v dulu. Yang bagi product rule, salin mana-mana dulu tak kisah disebabkan dia punya operasi adalah tambah. Kalau operasi dia tambah, you salin mana? Maksudnya, mana I punya cursor? Okay, kalau lah you pindahkan term ini ke depan, pun tak kisah. Term ini jadi di belakang pun tak kisah. Term ini kat depan pun tak kisah. Sebab dia punya operasi tambah. Okay, A tambah B sama dengan B tambah A. Tetapi apabila when you come to the quotient rule, okay, ini siapa salin dulu sangat penting disebabkan operasi tolak. Okay, you kena salin V dulu. And then you differentiate the top function, U prime. Tolak dengan, you copy the top function, iaitu U. Then you multiply by the V prime, iaitu you differentiate the lower function. Alright, and then the whole thing over V square. Ini adalah quotient rule. Alright, then kita akan proceed to the chain rule. Apa maksudnya chain rule? Kalau kita ada satu fungsi Y equals to F, dalamnya ada satu fungsi G, kita boleh biarlah G sama dengan U sama dengan GX. Maka kalaulah kita gantikan U sama dengan GX, maka Y kita boleh ditulis dalam bentuk FU. FU. So, kita boleh kata kalau nak cari dy dx, if you want to find the dy dx, you boleh cari dy du, meaning that you differentiate this Y with respect to U dulu, then multiply by differentiate U with respect to X. This is the chain rule. Or, we say that dy dx sama dengan F prime U. F prime U meaning that you differentiate this with respect to U darab dengan G prime X. Okay, so nak tengok chain rule punya example, kita boleh click on this button to get the example. Okay, then finally kita ada combination of the differentiation rules, meaning that you kena tahu lah, bagi satu soalan aja, okay, you kena tahu, oh itu pakai cara apa, pakai quotient rule ke, pakai chain rule ke, pakai product rule ke, dia tak akan bagi tahu lagi, oh use the chain rule to what to solve this, no.
Okay, you akan tengok pada fungsi sendiri dan decide which rule should be used to answer that question. Alright, then finally kita ada cabang yang ketiga, the third branch, iaitu second derivative. So ini senang. Second derivative tak susah nak faham. Second derivative maksudnya kita dapat f prime x dulu, then kita differentiate sekali lagi untuk mendapatkan f double prime. Okay, untuk mendapatkan f double prime ataupun simbolnya boleh tulis dalam bentuk d2y dx2. Dan video ini kamu boleh tengok untuk fahamkan macam mana kita deal dengan second derivative. Okay, so secara keseluruhan ini adalah VMyMath bagi topik 2. Okay, so saya telah share link bagi website VMyMath. Okay, you all boleh check out. Okay, boleh tengok balik. Lepas tu, cubalah saya akan cuba sediakan topik 3, topik 4 sebelum you mula kelas. Okay? Boleh faham kelas? Boleh. So basically, this is what we're going to learn in the topic 2. Okay, semua ni akan ikut silibus anda. So kalaulah you cari YouTube video, okay, you tampak ada sine, ada cos, ada tangent, differentiate sine, cos, tangent. Yang itu you boleh tinggalkan dulu sebab yang dalam level ni kamu tak belajar lagi differentiate the Krigor function. Okay, so yang tu you boleh hold until you masuk next year, next sem, baru you akan nampak differentiate the Krigor function. Okay. So you ikutlah video saya kat sini sebab video kat sini saya telah sort. Saya telah nampak ya. Tapi kalau you nampak ada sine, ada cos, ada exponential, ada log, don't worry, you belajar banyak pun tak apa ya. Tapi kalau kamu tak mau, kamu tahu silibus anda tak melibatkan benda tu, you boleh tinggalkan dulu. Okay. Then today kita akan terus masuk lecture bagi differentiation. Okay, topik 2, differentiation. Nota semua sudah adakah? Ada. Dah ada. Okay. Alright, derivative of a function. Bagi objektif, kita cuba akan cari relate the concept of derivative of a function to the gradient of the tangent. Okay, so basically kita nak cari apa? Derivative, apakah hubungan derivative dengan tangent? Okay, dengan tangent. Apakah hubungan derivative dengan tangent? Dan yang kedua, kita cuba nak cari derivative by using the first principle. Okay, keyword dia derivative dengan menggunakan first principle. So this is the formula for the first principle. Okay, ini adalah formula untuk first principle. Then maksudnya kita punya fungsi akan limited to linear function, quadratic and reciprocal function. Maksudnya tiada sine, tiada cos, tiada exponential function, tiada log function. Okay, kita akan restrict to linear, quadratic and the reciprocal function. Alright. So now you can see that, okay, f prime x is equals to the limit of fx plus h minus fx over h when the h approaches to 0. Limit meaning that, okay, limit adalah sepatutnya lah you akan belajar limit dulu, tapi tak apa ya. Kita boleh, saya akan explain, harap kamu boleh faham juga. Ini maksudnya, kalaulah h menghampiri kosong, kalau h ini menghampiri kosong, apakah nilai keseluruhan fungsi ini? Okay, ini maksudnya. Limit h approaches to 0. Arrow ini bermaksud approaches to. When the h approaches to 0, apakah nilai kat sini? Ini maksudnya. This is means by the limit. Okay, so kita dah tahu kalau kita dapat nilai ini, sebenarnya kita telah mendapat
f prime x. Okay, kalau kita dapat apa ke jawapan kat sini, sebenarnya dia equivalent to f prime x. This is given by the first principle. Okay, so first kita akan tengok apa? Tengok gambar ajar ini dulu. This is given as a straight line. Saya namakan dia sebagai y equals to fx. Okay, so dalam straight line ini ada dua titik. The first point is x1, y1. Second point is x2, y2, which is further to the right. Alright, then we draw a vertical line from the x2, y2, okay, towards downwards, and then the x1, y1 towards the right hand side. Kita akan nampak dua garis itu dia berjumpa pada satu titik. Dan titik itu dia mempunyai apa? 90 darjah. This is a right angle triangle. Right angle triangle. Then kita tahu right angle triangle ini dia ada ketinggian. Dia ada height of the triangle. Dia juga ada base of the triangle. So the length of the height of the triangle is given by this del y. Triangle ini bermaksudnya adalah change in y. Change in y maksudnya apa? Kita ambil nilai yang besar atas, tolak nilai di bawah. Nilai yang atas ni koordinat bagi titik ini, y coordinate for this point is a y2. And the y coordinate for this point is a y1. So if I want to know the height of the triangle, I just take the y2 minus y1. y2 minus y1. I got my that y. Change in y. Maksudnya perubahan y. Perubahan dalam y adalah y2 minus y1. Kita dapat ketinggian bagi triangle. So how do you get the base of the triangle? The length of the base of the triangle? We have given the symbol as a del x. Del x. How do you get your del x? We know that this is having the value x1. And this value is x2. How do you get the del x? You akan ambil nilai x2, tolak dengan x1, you get x2 minus x1, and it is equivalent to your change in x. Change in x, del x. Okay, so kalau kamu tahu length bagi base triangle and the length of the height of the triangle, you can actually get the gradient of this garis lurus, this linear line. How do you get the gradient? Normally, the gradient, we give the symbol m. We have learned this formula at Form 5 at max. Form 4 at max, I think. Coordinate geometry. How do you get the gradient of a straight line? You will find 2 points, and then you're taking the second point minus the first point, divided y2 minus y1, and the x coordinate of the second point minus the x coordinate of the first point. That is a y2 minus y1 over x2 minus x1. And we have given the symbol y2 minus y1 as a del y. And these are having the symbol del x. Since this is a straight line, we can say that this is your dy dx. Straight line, kita boleh katakan dia adalah terus sama dengan dy dx. Dan sebenarnya dia merupakan gradient of the straight line. Okay, gradient of the straight line. So kalau ini bukan straight line, let's see. If this is not a straight line, I have another picture, another diagram. Okay, kita consider another diagram. This is a y-axis. This is a x-axis. And I have a line, okay. Dia bukan garis lurus lagi, dia adalah satu curve. Okay, satu curve. Then saya ada dua titik. Saya ada 2 point atas curve itu. Satu titik adalah warna hijau. Satu titik itu adalah warna apa? Warna ungu. Kat sini. Okay. Dan after that, dia warna hijau ni, dia ada koordinat. Sebab saya katakan,
saya namakan curve ini sebagai apa? Sebagai y equals to fx. Curve ini having the function y equals to fx. So I can say that coordinate of the green point, I can have it as a x, lepas itu fx. Saya wakilkan dia sebagai x fx. Koordinat bagi y dia, saya namakan dia sebagai fx. Coordinate for the x coordinate of this point is x. Okay, so fx apa maksudnya fx? Fx maksudnya kita gantikan x ini ke dalam fungsinya, kita dapat fx. Okay, so now for the y, lepas itu, for this point, how do you get this point? Sebenarnya point ini, saya restrict point ini, saya design point ini supaya dia ambil apa nilai x tambah h. Maksudnya panjang ini daripada x sampai x tambah h, dia punya unit adalah h. Dia punya panjang adalah h. Okay, dia punya panjang bagi length ini adalah h. Saya design begitulah. Alright. And then kalau ini adalah x tambah h, maka apakah dia punya y coordinate? If this is a x coordinate dia adalah x tambah h, what do you think? Dia punya y coordinate. Kita akan ganti x tambah h ini. Inside the function, we got fx plus h. Dia punya y coordinate adalah fx plus h. So this one, I represent it as a fx plus h. Alright. So you can see that kalau saya project satu garis ke kiri, ke kanan, dan ini garis ke bawah, okay, bila mereka jumpa, mereka membentuk 90 darjah di sini, dan kita boleh nampak satu apa? Triangle. Kalau saya sambungkan, sekejap saya ambil warna lain. Kalau saya sambungkan titik hijau dan titik warna ungu tu, okay, kita boleh nampak. Kalau saya padam tu boleh tak? Okay. As if that garis biru tu adalah garis lurus, walaupun tak lurus. Okay. So you can see that there is a triangle over here. Okay, there is a right angle triangle. So if I want to know the gradient, okay, the gradient of this point, the green point, okay, gradient before the tangent. Tangent sebenarnya adalah begitu. Tangent bagi garis hijau itu sebenarnya kalau saya nak lukis, dia adalah dalam shape lebih kurang macam itulah. Tak tepat lah tapi lebih kurang macam itu. Tak boleh pakai. Tak cantik. Yeah, you can see that this green line is a tangent. Tangent at the point x fx. So saya sekarang, susahnya nak cari tangent bagi x apa gradient of the tangent nak cari gradient of the tangent bagi titik hijau itu susah. So saya ambil penghampiran, approximation. Saya kata bolehlah ya yang garis warna biru tu macam boleh mewakili aja dekat-dekatlah gradient dengan apa tangent aja. So kita cuba nak cari apa gradient for this blue line. How do you get this gradient for the blue line? Okay, kita akan ambil triangle ni, consider triangle ni, ambil tinggi ni, tinggi bagi triangle divided by the base of the triangle. So ketinggian bagi triangle itu adalah fx plus h minus fx. Dan apakah length bagi base of the triangle? H. Okay, so if I want to know the gradient of the blue line, okay, the gradient of the blue line,
If I want to know the gradient of the blue line, again saya bagi nama M, maka saya boleh kata, oh, saya ambil ketinggian bagi apa triangle ini, iaitu Fx tambah H minus Fx divided by H. Sebab base of the triangle is given the length H. Okay, so saya kalau nak dapatkan blue line, gradient for the blue line, I can use this formula. Okay, I can use this formula. But actually, saya then ada orang kata, macam garis biru tu dengan garis hijau tu, tak selari lah. Mana boleh mewakili apa gradient of this tangent of the green point? Tak boleh, tak mau. So kita cuba shift the purple point tu ke sini. Titik purple tu kalau kita shift ke sini, dia punya garis tangent itu mungkin akan lebih mendekati ini. Dan kalau tak puas hati lagi, dia shift lagi. Dia turun lagi. Okay, kepada titik ini. Ataupun turun lagi kepada titik ini. Turun lagi kepada titik ini. Dan semakinlah you boleh nampak the purple line, purple point itu, semakin menghampiri garis hijau. Dan kalau kita mendapatkan gradient of that point, which is closer to the green point, maka dia punya gradient of the tangent is more closer to the gradient of the green line. Maksudnya, kalaulah kamu lukis yang triangle biru tu, okay, berdasarkan titik yang semakin mendekati titik hijau, maka yang blue line itu, dia punya gradient akan semakin menghampiri gradient of the tangent of this green line. Okay, for the green point. So now, kalau saya kata, apabila the purple point semakin menghampiri green point, then I will say that H itu semakin kecil. H itu semakin kecil apabila the purple point is get closer to the green point, means that when H approaches to 0, barulah boleh berlaku situasi macam itu. So I will say, when H approaches to 0, okay, kita punya limit, kita punya gradient, okay, ataupun kita terus boleh kata ini mewakili dy dx. Dy dx adalah dalam bentuk ini. When H approaches to 0, okay, Fx plus H minus Fx over H, dia akan menghampiri dy dx ataupun menghampiri gradient of this green point. Kita wakilkan simbol itu sebagai dy dx. Okay, apa maksudnya H semakin menghampiri kosong? Maksudnya apabila the purple point is get closer to the green point, and the triangle yang kita lukis tadi yang warna biru tu akan menjadi semakin kecil sampailah you tak nampak lagi triangle itu, sebab kita punya purple point itu semakin menghampiri green point. So when you want to draw, you boleh imagine sahaja, sebab dia sangat-sangat dekat triangle itu, as if that you tak nampak lagi. Alright, so we can say that this formula will get closer to the gradient of the tangent of the green point. Okay, apabila H semakin menghampiri kosong. So this is our first principle. Okay, this is called our first principle, which is the basic of the differentiation or derivative. Okay, then after that kita other mathematician, dia derive formula. Kita ada technique of differentiation. Okay, pakai power rule, quotient rule, product rule, chain rule. That are all the formula that help us make our life easier when come to differentiation. Okay, tapi yang paling asas adalah konsep macam itu. This is your dy dx. So here kita juga perlu apa? We also need to learn, okay, macam mana kita pakai first principle untuk cari derivative. So derivative, kita ada 3 jenis simbol. You can write in this first one, d
fx dx. Ini bermaksud if you want to read in sentence, that will be differentiate fx with respect to x. Alright? And yang kedua ini adalah dy dx. Means that kalau fungsi anda diberi nama y, then you carilah dy dx. Okay, the third one is the f prime x. So when your function is given the name as fx, then we use this symbol f prime x. For example, if I give you y equals to 2x, try to find the derivative of this function, then you will say, oh, dy dx lah. Okay, differentiate y with respect to x. Sama dengan 2. Alright, then kalaulah saya bagi fx is equals to 2x, then get your first derivative of this function. So you will use the function, you will use the symbol f prime x. Sama dengan 2. Dua-duanya sama. It's just a matter of symbol that you use. Alright. So some people, they will just say, okay, differentiate 2x. 2x itu tidak ada namanya. Okay, differentiate 2x with respect to x. Just write down 2. Meaning that dia sudah bagi order, dia sudah bagi command, minta kamu differentiate the 2x. So you just write down 2. So tiga-tiga ini walaupun dia punya nama, simbol, cara tulis tu berlainan, tapi dia membawa maksud yang sama. So derivative of a function using the first principle, okay, mempunyai formula sebegitu. Tadi saya telah tunjukkan macam mana formula ini boleh jadi. First of all, tengok pada example ini. Find the derivative of the following function with respect to x using the first principle. So kalau kita nak pakai, nak differentiate A, B, C, D ini tanpa pakai teknik of differentiation, macam mana kita boleh pakai first principle? Tengok contoh ni. Okay, so kalaulah saya recall back to the first principle formula, we have f prime x equals to limit. Sentiasa ingat balik formula. When h approaches to 0, formula adalah fx plus h minus fx over h. This is a formula for the first principle. Okay, so now dalam formula ini, we know that if you want to get the f prime x, you need the fx plus h. You need fx. Fx already given by the question. So now you need to find the fx plus h. So what is your fx plus h? Alright, fx plus h meaning that how do you get fx plus h? Look at this. Kalau ini adalah x, this will be x. Okay, if this is the x, this is the x. If f apple, then you have 3 apple. If you have f orange, you have a 3 orange. If you have fx plus h, if this x has changed to the x plus h, means that x ini juga akan ditukar jadi x tambah h. Maka fx plus h is equivalent to 3 multiplied by x plus h. Okay, yang paling penting you kena mampu tulis apa dia fx plus h dulu. Then, kita akan gantikan whatever we have here ni dalam formula kita, iaitu we start to find f prime x. Write down the limit, h approaches to 0. fx plus h itu tulis sebagai 3 x tambah h, then minus fx, fx kita adalah 3x over h. Alright, then actually kalau kita nak cari limit, kita boleh pakai substitution method. Means that you substitute h equals to 0. Sebab h sangat menghampiri kosong, you can say that you boleh ganti h sama dengan kosong ke dalam sini. Tapi kalau I ganti h sama dengan kosong kat sini, tak ada masalah. Tapi kalau h ini sama dengan kosong, you will get something over 0. Something over 0 will make your function undefined. Alright, so kita tak boleh terus ganti lagi. Kita mesti cari daripada atas ini, cari satu h supaya dia boleh potong dengan h kat bawah. Baru kita boleh buat gantian h sama dengan kosong. So let's see what happened.
If I simplify the above, the top function, I have 3x plus 3h minus 3x over h. Then I can see that 3x tolak 3x dapat kosong. Ini saya boleh cancel off. Then tinggal lagi 3h over h. Okay. So untuk ni beginning, I will rewrite one more step. I will write down the other step to show that the 3x is already been eliminated. Then I have my 3h over h. So daripada sini, kalau kita ganti, kita dapat kosong per kosong. Tak mau lagi. Macam mana kita boleh hilangkan h? Kita cuba potong. Sebab atas ada h, bawah ada h, kita boleh cancel off. Maka tinggallah limit for 3 when h approaches to 0. Okay, then you must bear in mind that limit, tak kisahlah x menghampiri whatever. Okay, then kalau lah sini adalah satu constant, dia always sama dengan constant itu. Okay, tak kisahlah ini benda ni whatever dia menghampiri apapun, kalau ini mewakili ini adalah satu nilai constant, nilai bagi limitnya akan sentiasa jadi satu constant. Okay, so we can say that this is a constant. So I don't care what is the value of the h approaches whatever value, it won't affect the value over here. It still will be equals to that constant that is equivalent to 3. So jawapan kita akan sama dengan 3. Okay, our answer is equivalent to 3. Then you nak check jawapan, you boleh recall balik technique of differentiation. Kalau kita ada fungsi 3x, macam mana kita nak differentiate? Kita dapat 3. Ya, pakai power rule. 3 itu tuliskan. Lepas tu kuasa 1 tu pindah ke depan. Kuasa 1 tu lepas tu tolak 1 dapat x kuasa kosong. X kuasa kosong dapat 1. Okay, kita boleh lah ya check dengan technique of differentiation. How do you get the f prime x? Constant tu kita tulis. Coefficient tuliskan. Lepas tu 1 itu, sebab ini kuasa 1, pindah ke depan dari 1. Lepas tu x salin balik. Kuasanya tolak 1. 1 tolak 1 dapat kosong. So 3 x kuasa kosong dapat 3. Alright. So bila kita pakai technique of differentiation, it's the same. You get the same answer as you use the first principle. Okay, so barulah kita boleh pastikan jawapan kita adalah betul. Okay, every time when I do the first principle, saya cubalah ya congak check apakah jawapan bila kita pakai technique of differentiation. Okay, pastikan kita punya first principle, jawapan bagi first principle tu adalah betul. Ya. Okay, next kita move to the next example. Okay. Kita ada fx sama dengan x square. So, kita recall balik. Sekali lagi, tuliskan you punya fx plus h. Tuliskan you punya formula bagi for the f prime x. F prime x for the first principle, you have this formula. Fx plus h minus fx over h. Okay. So the inside the formula is very obviously that you can see that, okay, you need the fx plus h. So kita perlukan fx plus h. When this is the x, this is the x square, right? So when this is the apple, this will be apple square. If this is the x plus h, then ini akan jadi x tambah h kuasa 2. Okay. Lepas itu, kita cuba nak cari f prime x. Copy back the limit. Okay. Then kita just insert whatever we have. Fx plus h as x plus h square. Minus fx. Fx kita adalah x kuasa 2. Divided by h. Divided by h. So here, I'm going to use kalau lah, if let's say we use substitution method, substitute h equals to 0 inside, you might get something over 0. Again, this cannot work
Alright, so kita kena carilah something, a H on top, so that it can be cancelled off with the H below. What we can do now is we just simplify, expand and simplify. Expand the top function and simplify. Expand the H plus x plus H square, I get my x square plus 2hx plus H square minus x square over H. So you can see x square minus x square can be cancelled off. X square minus x square. Then you left a 2hx plus H square over H. So here, I boleh pakai apa? I boleh faktorkan H kat atas. Okay. Then dia boleh potong dengan H kat bawah. I factor out the H on top. I got my 2x plus H over H. So I can see this one, H and H can be cancelled off. Left the 2x plus H. So since this H has been eliminated, we can start to substitute the H equals to 0 inside. We can start to process the limit. Okay, nak cari nilai bagi limit when H approaches to 0, kita boleh pakai penggantian, direct substitution. Iaitu, kita gantikan H sama dengan kosong ke dalam sini. Kalau kita ganti H sama dengan kosong ke dalam fungsi kita sini, kita dapat 2x tambah kosong. Nampak di depannya tiada limit lagi. Kenapa limit boleh buang sebegitu? Sebab saya telah proses the limit. Saya pakai penggantian. Cara penggantian untuk cari nilai bagi limit. Once I already start the direct substitution, H equals to 0, maka limit boleh buang sebab saya telah proses. Okay? Then 2x plus 0 is equals to 2x. Okay, equals to 2x. Again, you can use the method of different technique of differentiation to check your answer whether it is correct. Fx, given fx equals to x square, f prime x. Kita boleh pindahkan 2 ke depan. Lepas tu x salin balik, kuasanya tolak 1. Ya, kuasa 2 tu tolak 1, dapatlah 2x kuasa 1. Dapatlah jawapan yang setara. Sama dengan kita pakai first principle. Okay, so kita boleh pastikan kita punya jawapan adalah betul. Alright, next. Move to next example. 1 over 3x. Okay, kita break for 5 minutes. You boleh pergi toilet. Okay, boleh rest kejap. Kita akan balik sekarang pukul berapa ni? Okay, now it's 9:50. We'll come back at 9:55. Is that clear? Can you hear me? Class? Yes. Yes. Okay, kita balik Yes, madam. 9:55. Okay.